Oke, edisi Simbulang kali ini kita coba masuk ke dalam, cari situs. Ini kita udah di depan Candi Ngempon. Ini salah satu candi yang sepi dari pengunjung karena ini tertutup, nggak bisa masuk. Kita lihat dari luar aja. Gak begitu banyak candinya. Ada sebuah batu aneh. Coba kita masuk lebih ke dalam lagi. Ini ada batu candi bentuknya. Oke, Simbulang kali ini di Kabupaten Semarang nemuin Candi Ngempon, dan tadi ada penemuan candi baru tapi belum sempat dibenerin karena masih bongkahan batunya. Rencana ke depan infonya akan dibuat candi. Sampai ketemu di bulan berikutnya. Oke.